twese duharanira amahoro, abarundi twese duharanira amahoro, ubumwe bikorwa n'amajambere, dukora ibikorwa by'iterambere, igihugu cacu gisayangane. Hello everybody, ndabaramukije mwese bakunzi ba BK TV, bakunzi ba Burundi Kingdom TV. Murabona turi mwibarabara, turi muri mwibarabara neza na neza, ahantu twagiye kuraba Carlton America. Asanzwe ari n'umuririmbyi w'umurundi hano muri Buja Flavor muri 257. Ni Burundi Kingdom TV rero yafashe urugendo, irashobora kuduga za Muramvira harenga irinjira za Bukeye. Muri kano kanyerere niyo turi, tukaba twaje kuraba nyene America. Murabona tumusanze ahantu nyene ku kivi, ngira ngo murabona umuntu hari yari karakora, batugiye yuko ari umutambukanyi wiwe ubasanzwe babana. Twavuze dutegeza kuza gushika muhiri wiwe. BK TV rabaho America asanzwe aba irabe novuga umuryango we. Murabona aba bana bari ngaha, murabona karaba Rasta. Hariho n'umvise yitwa Bob n'uwitwa Bobette, kama ndo Bobette sijui kama ni Bobette. Turi kumwe na America, mwamaze ko ndakora mu gije America. Amaro neza. Uko fresh. Bana nashima cyane gose. Bobette nuwahe? Bobo nuwa? Bobo nuyu, Bobette nuyu. Bobette nuyu. Uyu no Bobo nuyu, Bobette nuyu. Uyu n'umuhungu ujya n'umukobwa. Bob umuntu avuze yuko ryavuye kuri Bomare ntiyo bayihenze. Niyo bayihenze na gatoye kuko bera ibyo niyo bivu. Yes. Na barasta ndabona yuko kandi umenga no muri rya clip video y'ijya ja barimo bita bwana bwatama bwari ubunyene. Jazz love aba barimo berekana idrapo y'u Burundi, berekana u Burundi kuntu bumeze. Ubundi bwana na bundi bwatamze. Yego ni beshi cyane gose. Yes. Okay. Kano kanyu uri gukora kinone ngaha? Ya uno musi nkuko bisanzwe ku bijanye n'ibikorwa bya misi yose twateguye. Ibikorwa byatanguye kuva 2015, aho hariho ibintu bidasanzwe, aho hariho mbere abantu mbere benshi barahunze. Ico gihe twari dufise mbere na groupe y'umuziki Burundi Peace Music One Love, no mbere groupe yasambukiye. Ndavuganye none ubu no musi nokora iki, je nasigaye ngaha. Abwane nta kundi nganje kuyokipa ku bikorwa bijanye n'iterambere, ego cyane ibikorwa rusange, kubera indirimbo turirimbo usanga ari indirimbo rusange. Ego ibikorwa rero nk'ibi biba bikenewe. Bon, iyo bariko baravuga ibikorwa rusange benshi babona kumengo ni samedi, mugabo ibikorwa rusange bisigura ibikorwa by'abantu benshi, ibikorwa by'abantu benshi. Nico iryo zina risigura. Ariko turiko turabona abantu benshi ngaha bariko bararenga. Nuvuze ko ari ibikorwa rusanga, ariko tukabona yuko ibikorwa biri kumwe birimwo umuryango wawe, abana bawe. Ndabona abana haje bariko barakwega ibintu, ndabona umutambukanyi wawe haje ari karakora. Birakorohera kumva yuko abandi umenga babibona bisanzwe, canke hariho nabandi bantu bashobora kugushikira muri ibikorwa? Ntibanavyumva, ahubwo benshi babona kumengo je ndumusazi kubera nkora ibarabara ndije nyene. Ariko ivyo nanje birampa bizompa amateka ejo canke ejo canke bibaye ayabana. Iri barabara muri ko muraribona ngira mwariravye neza, nta ambulance ishobora gushikira jewe canke wari we wese, kandi camwe abantu benshi cyane gose. Kuba rero kimeze gutya, nibaza yuko ivyo bintu sindanavyumva. Dusaba yuko bo twibuka natwe amabarabara yose ameze neza. Jewe aba bana urabona mu kwicenda baraja kwishuri. Bitumbi. Uyu Bob afise imyaka ingahe? Uyu Bob afise imyaka 4 n'inusu. 4 n'inusu. Bobette nawe nyene. Namasa? Ya. Oh. Nukuba yuko badashaka guca mu barabara nk'iri, baja kwishuri. Ifo kwibarabara ryokorwa kuko nayandi yose yarakozwe. Aha tuba turiko turerekana, turiko turagera n'ikintu tuvuga exemplaire kugira ngo ibikorwa rusangi bikogwe. Je sinumva naho babikora. Bo, okay, hirya yejo mumbabarire. Hirya yejo jewe navuganye n'abarongoye intwaro. Ego none kugira ngo je nkore je nyene no mudamu wanje ku barabara ricamwo abantu barenga umuriyoni, byo sigura iki? Aravuga ati jewe ndafise amabarabara, ndaba amabarabara njejwe neza gukurikirana. Arambwira irija mu Gahaga, arambwira irija kuri dispensaire, arambwira irija ahantu ku Kibira. Okay, arambwira ati biriya bikorwa hari uri kurakora wewe, ati nivya bene gihugu bakwegereye, ati umutumba wanyu, ati none urabivuga mu bajejwe intwaro bo hasi nk'abanyumba 10. Iravuga nti je na mana bivuze mugani ko ndabivuga ivyo bintu ntibavyumva. Ariko ahantu turi ni he bahita gutaha? Ahantu turi mu Ruyira, turi ku musozi aka gasozi ko ngaha kitwa
nahantu havukiye umugano wa Rudoviko gwa gasore kitwa kukabaganwa aba hitwa kukabaganwa nono siwe yavukiye mama wiwe yabangaha aya mama wiwe yaba muri zintara nono batakiri kumwe n'umugabo yego mama wiwe yabangaha mama wiwe wanje yaramuhetse niwe yashaka no kubigusigurira neza kubera ni long star iri barabara rero ni route principale ni barabara vraiment byari kuhabwa icubahiro gikomeye gose kubera naho boba bara discipline bakagira kaburimbi imodoka zirakunda kugira amasanganya nkamwe rikozwe byo bari byiza rirabandanya umuntu aguma abandanya iyo ari kwaraje rero ni nabandi ko ndatera kamo abajeje intwaro kuri iki gikorwa jewe sindiko ndagwara mu mutwe ni kintu kingwaje ahubwo nkamo kidakozwe ahubwo no gwara mu mutwe yego wowe ko rasta kora imajambo nyene uri kuravuga ati jewe hari abantu nyene batanshigikira mu bikorwa nshaka kugira akantu ku gitari ugira ico byiye abantu wikore mu gahogo freestyle no aha haravuye n'indirimbo ijanye no gutsimbataza ubumwe kugira ngo twibagire akahise kabi turafise indirimbo zijanye n'ibikorwa bijanye n'iterambere n'izo ndirimbo twe dusanzwe turirimba Bobo iki gihugu kamuziki tunakacheza ni gihugu ciza cane iki gihugu cy'u Burundi ni gihugu ciza cane aho karakuye asante sana bakunzi ba BK TV mwamubonye turi kumwe na Carlton ntirame bacanyi bo bita Amerike turi kumwe turiko turayaga menshi ndabona umutambukanyi wiwe hajya mukanyere tugira ngo dushike muhiri wiwe nanyu mushobore kuhabona dushobore kuyaga na bimwe turi muhiri wiwe BK TV yamugendereye kugira ngo dushobore kuraba ubuzima bayemwo nibinyene tuza turafashanya tukabona yuko umuntu akwiye gufashwa nta kindi kintu Imana izotubaza urukundo twerekanye hagati yacu one love muri Buja Flavor dushobore kubandanya muhira ndibaza nta ngorane byo bari byiza cyane gose nagateka katanasanzwe kuri Kingdom TV nibaze yuko muba mubaye abambere bashobora gukurikirana ibintu nk'ibi kuri tere yego benshi barakunze kubikurikirana umbere singifata ibiganiro online kubera barakunze kugufatira aho ugeze ariko ni byiza kuba mwashitse kuri tere mutanda kubaze gatoya ni sawa amahoro cyane Jesse ntinya corona reka ndakora musi wowe ndabona nawe uri mu bariko barakora ngaha uri kurafasha uyu mutama ikintu wobwira abantu bariko barabikurikirana kugira ngo nabo bashobore kugira inzo nguvu zo kuza gukora nica ikintu shikiriza urabona nkaha anyi kera uko yabivuze twahaca ari barabara nyene rinini kandi rishajije ariko rero urabona aho bigeze ubu hatwebwe turi kanga ibintu by'umutekano nka muke kuko umuntu wese urabona nk'amasaha hajya bwije agenda ashobora kwikeka ati harige dutabwije kubera karasyo kuhiga rumba y'amasaha ugasanga rero ugenda wikeka uti ahantu none burya ndacana hawinyegejemo ngaha kandi birashika iri shamba turashobora kugira ingorane ziki zinzoka rufise abana baja ku ishuri inzokira zikamumata batahabwije swati inkozi zibibi kuko nk'iri shamba uvuye ruguru uhabona nta ngorane ugira cyane naho mujiro nini birumvikana n'ikintu gisanzwe ingorane ngaha anyi winyegeje ukinyegezaho mu gapori hajya ari umuntu ramugwa ukamucakira atake ubusuma n'ibindi bintu icyo dusaba rero nuko nk'ibikorwa nk'ibi tukwiye turi tanga tugakora yego twese mama Bobo ndakubaze gatonya urabona yuko nuze mutama hajya ibi bikorwa ariko arabikora kandi ndibaza yuko atampemba ronka mu gihugu ni ashamye ingufu ziwe akavuga ati ngira nteze imbere igihugu canje wowe birakorohera nk'umufasha wiwe je biranyorohera mu gihe ariko arabikora ndaharura ati ibi bintu ariko arakora ni terambere ry'abana nanje ndiko ndavyara nkacero niyumva ingufu zo kumushigikira nkaca nongera nkanabashimira namwebwe mwatugende ukuntu mwigoye mukaza kutugendera aya ku mutumba wa Gahaga nkaba rero ico nobasaba namwe nuko mwomutera intege ukama mwamugendeye natwe tukumva ingufu abo Bobo na Bobete
Asoni na Grace bagakura biyumvamwo Voilà, ko bafise abantu bari kumwe. bakabona kose yarafise ashigikirwa akunda igihugu akunda baba mu ico gihugu je nanje rero ndagerageza uburyo bwose Yego. nkiyumvamo imigambi ariko arakora kumengo nanje ndayiyumvamo ku kuntu nanje nshobora kuyiyumvamwo nti umwana wanje niyaja kw'ishuri azoca hehe nanje ngiye gusenga iparuwasi iri ngaho oya nzoca hehe nkaca ngerageza kumushigikira uko oya Ego urakoze cyane ya mukanya tugira dushike muhira Carlton yamaze kuduha ikaze muhira tugira dushikeho dushobore kuhabona tuyage n'ibindi byinshi Yaman Abarundi twese duharanira amahoro Abarundi twese duharanira amahoro ubumwe bikorwa n'amajambere dukora ibikorwa by'iterambere igihugu cyacu gisayangane Yes bakunzi ba BKTV abakunzi ba Burundi Kingdom TV ndaze ko muri benshi cyane mudukurikirana mu bice bitandukanye by'igihugu mwamaze kubona ahantu turi ahantu Carlton asanzwe ahantu asanzwe aba ku gasozi twashoboye kuduga imitumba n'iyindi mpaka turashobora kuhagira kugira dushobore kuraba ubuzima ashobora kuba bayemo kugira ngo mushobore kumva n'abahaba nabo nyene mwumve iryo bagona murabona ndi kumwe n'akana uyu bamwita Bobete uyu ari imbere yanje yitwa Bob uyu nawe yitwa Bobete n'abana biwe bari mu bana biwe arafise abana batari bake ariko aba rero murabona yuko bambaye kirasta murabona nizi nkofero zose murabona yuko bamaze kugaragaza ico bari turi kumwe rero na Carlton n'uyu mutamakazi mubona hano twicaranye batubwiye yuko ari umuvyeyi wiwe yamyibarutse mumaze kubona umutama nk'uya nuko akaba gifise n'umuvyeyi wakiriho n'ikintu kidasanzwe Carlton we numva yuko wamaze gutangura umuziki n'abari baradukurikirana bamaze kuryoherwa ndakuramutse kandi nongere ndaguhe n'ikaze ego ndakuramukije nanje we ndaguhaye ikaze kandi ari wari kumpa ikaze ego karibu sana nije ndaguhaye ikaze ahubwo nibaze ko umpaye ikaze ngaha kuri Kingdom TV je nanje ndaguhaye ikaze ku gatumba muhira aho nataye uruzogi ego utarazi Carlton amenye mbega ninde mbega nigiki mbega yabaye iki mbega yamaziki yes Carlton BKTV Burundi Kingdom TV yashoboye kuva hariya mu gisagara ca Bujumbura ku cicaro gikuru cayo muri commune Muha iravuga ati ishobore gushika ngaha muhiriwe kugira ngo ishobore kuraba Carlton ukuntu abaye ni Carlton abayeho mu buzima bwahe ngaha
Jimbayeho mu buzima bumeze nabi nkuko mubibona, murabona akazumbamo karabomotse, nibaza ko tamisi gasigaje, ariko ibyo nta na kimwe bintwaye. Jewe nguma ndi Ales, ndavuga nti ku migambi ndiko ndarangura, ku ndirimbo no bandirimba z'igihugu, ego ibi byose byashaka guhinduka kuko ibintu byose nuhoraho abikora. Yes, reka tuje novuga kubijanye n'akazi kawe k'umuziki, kumbure turaza gufata kanya kugira ngo dushobore kuyaga ibijanye novuga n'ubuzima bwawe bwa misi yose. Umuziki wawe kino gihe nabantu bavuga yuko washobora kugira abantu kuri mu biki muri kino gihe about your music, career music. Uno munsi ndiko ndakora album igira kabiri y'indirimbo ziwanje. Album ya mbere yaraheze, album ya kabiri nayo twatanguye ku ndirimbo yo gusengera igihugu, ego yitwa Jazz Love. Nibaze ko ku rubuga umuntu wari wese yanditse Jazz Love acabona ibintu by'iwanje ndiko ndakora. Iyo niyo yuguruye ubwa mbere, sinabwo ashobora kugurura YouTube. Yes, eko about your music. Hariho post nigeze kugira ryari ndavuga nti nguyu Amerika kuri ya emission twakorana haji Bugarama, naragize post kuri YouTube no kuri Facebook ndavuga nti nguyu Amerika ariko aravuga yuko Double J na Kiriku hariho novuga ibintu batigeze buzuza novuga mu byo bari bavuganye, kuko umuntu amaze kugaragara muri video yawe agakora ibintu nkabijya kugira ronka gashimwe biba bikino. Abantu baravuga bati Amerika ahubwo Double J na Kiriku, ndiko navuga ku ma comment yagaragaye hatandukanye, baravuga ati Amerika Double J na Kiriku byaragaragaye yuko bakoze ibintu atari byiza, kubona umutama nkujya yubaha mu muziki novuga inararibonye ariko arakora ibintu bidasanzwe, abateye iteka kaja muri clip video yabo ati hakabura ikintu na kimwe bashobora kumukorera n'ibintu bigaragaza isura mbi muri rusange. Sina clip video yonyene nagiyemo, indirimbo yose yoba isa no kumengo ni yuwanje kandi atari yuwanje, cover ya ndirimbo ni yuwanje. Ariko kimwe nagira ndabasiguriye nuko Double J je namufashije nkwanga muto yuwanje nk'umu petit frère, ego si nashize imbere amafaranga, ariko umuntu umushikanye ku rwego rwo hejuru, narenze yuko umengo yoca garuka nawe akagufata akaboko kugira ngo nawe arabaho yo gushira bivanye n'amateka uba wamuteye. Byarantangaje kubona mu bo baramufashije jewe gushika nuno munsi atarambarira ko jewe no bandimo. Birantangaza no kuba yarashoboye kunanirwa no kuvuga merci. Nahijya yeje twari kumwe muri centre ville twaravuganya, ndamubaza ikable y'iki gitari nayo nasize mu modoka ya manager wiwe, ngo baranse manager wundi, yego baranse wundi manager, yego imodoka yabo nayisizemo cable gitari. Nubu ndacarondera iyo modoka n'uyo muntu sindashaka kumumenya kugira ngo asubize cable gitari. Muri kide gihe muri kumura kuri ya clip video, ego oya hijya yeje no twabonana, ibyo rero byuko yoba atashoboye gushima ni birebire, jewe sinshaka kubimubaza. Ibyo ni byiwe, jewe ikiwanje narahejeje nk'umuvyeyi nk'umurasta, narerekanye isura intare yuko itogenda gutyo, kandi nawe nyene yo barabibonye. Bisigaye ni byiwe biramuraba, avuga ati merci, atabivuga don't worry jo buzima bw'iwanje Imana nibuzi. Yes, hajya ngo ni Big Fizzo Big Farious Mungani Desire yigeze gukwemera gukorera album. Ego ni muri iyo kigihe nyene na baca nova ko bamfashe mpiri kubera je sinagiye nzi ko ari clip ngiye gukora, nanzi ko ngiye nanzi ko ngiye gukora muri studio ngiye gukora indirimbo ziwanje. Ariko après nasanze bamaze kwitegura bari muri clip, aravuga ati burya ingo udufashe nk'umutama wacu. Okay, navyubahirije kandi nabafashije kandi ikintu cagenze neza. Ico cyo kinjohera jewe kuba ikintu carahitinze neza, ico cyo kinjohera. Ibisigaye don't worry, ashatse azoshima canke ariko ivyo biramura. Yes. Ariko wibaza yuko ari iki cyatumye kuba Big Fizzo ashobora kwemerera clip akwemerera novuga album, kuko Big Fizzo arafise studio Bantu Boy Music, kukwemerera album akavuga ati ngira no gusorere album hanyuma ntabikore, waza ko vyavuye kuki? Jeni baza yuko ico byavuye ko Jeni baza yuko atavyitayeho, birashika nejo bundi harabaye concert yagiri haji Bujumbura, ahamagara iyi festival, ahamagara abaririmbyi bose kugira ngo bafashanye. Ariko byarantangaje n'abamenyesha makuru muri mwebwe barambari ati alasa none nkawe nk'umutama tuzi w'amateka kubera kinone bataguhamagara mu festival mwe nayo. Yarabwa nije sindabizi kandi singorane ziwanje, je ndashoboye ndi play umwanya wari wo wose. Okay, niba byumvamo bazompamagara, batavyumvisemo nta ngorane, je nzobandanya reggae music yiwanje nta ngorane. Mugabo ibyo birababaje kubona abaririmbyi tutuyumva namwe, umengo hari kintu twarapfuye kandi atakihari. Kurimba ni tara y'umuntu, nyambo umuntu akurushije tara
cyangwa akoresha umudiho wowe udakoresha ibyo nibisanzwe alezi dukeneye iterambere mu muziki iterambere mu gihugu apana we kuza gushaka kungwanya ngo je ngo ndiri muri style cyangwa ndi muri style no umwe wese arafise do yiwe kandi iyo do twayihawe n'uhoraho ja Rastafari yeah man asante sana Kingdom TV Kingdom TV Rastafari Kingdom TV yeah man Burundi Kingdom TV yeah man Byadutembereye byatuyoheye freestyle batugemuriye yama asante sana hasta la vista mwamaze kumubona rero turi kumwe hano ni Amerike turi muhiri wiwe turi ku gatumba aho asanzwe avuka turi kumwe novuga n'umuvye uwo ni mama yakwibarutse ego ni mama wanje yakwibarutse bien hajya wowe ufite imyaka ingahe James imyaka mu kwezi kwa 12 ndaza gukwiza 60 60 mama waracariho ego ndakuramutse mutamakazi ego gawe ni impore mbore mugabo ndashaje cyane sinkibona oya ahantu kibona neza oya sinkibona umaze kubona umusore umuhungu wawe nkuko akagenderwa n'abantu nkuko wiyumva gute yumva ko ari Imana yambaye yaguteye iteka ne iteka abo yanere iteka ni kera nabaye ngaha ku isi kera yego kabisa Imana yaraguhezagiye kugira umuhungu nk'uyu ariko hariho benshi bariko baradukurikirana batazi uyu muhungu wawe neza uyu muhungu wawe ugerageje kuraba yakuze gute yitwara gute kuva kiri muto kuko uramuzi niwe wamyibarutse uyo agikura mu gukura kwiwe yabanje kungana guca aravyimba yari munini bama bamwita amase yamari munini cyane yagiye guhoka agiriye aho tuvaniye akaja mu Matanzania hehe yakagenda mu mahanga niho yaciye anyonkoka bisigura yuko amaze guta igihugu cyacu cy'u Burundi akaja mu mahanga ka kabiri yari afise kaciye kagabanuka Rasta ngo uri kuwa gangi iyo siku izo masiku ejo nkiri muto nari munini nkuko abivuga ego nitwa n'izina ry'iwanje banyeta mwarimu nari mfise ubuzima bukwiye je nibaza yuko ubuzima bwagiye kononekara ngeze muri prison nabaye imyaka 10 none nataye ibintu byinshi cyane gose gushika n'ubu uri kurandaba ucumengo sinzi ukuntu mbona umengo ndi umwana kanshaje ego ariko ibyo nta nakimwe ariko ararya ni uza kumenya yuko akuze nkasigara ndabyiriye gufungura biramugora yatamiye kabiri agira ngo arahaje abahejeje ngo abahejeje mugabo yironkeye agatabi biragenda neza ariko nyoko none umaze kubona nk'uyu muhungu wawe hari ababona afise ibishatsi binki baca bibaza ati ujya musazi yibasha wewe wavyakiriye gute umaze kubona atambwe kuzaramira bene naho yazonda sona byicuramwe muga abandi bo bagira bati no muniganye batera no muniganya niga bana hari abamara bakavuga ati ya muntu ibyo byose no mubandi ibyo aribyo byose nta nibindi byo nabyo abantu bicura bike oya none ngaha nyoko musanzwe mubayeho gute turabayeho nabi nyene mugabo Imana ni byanga bayeho nabi yego
hariho n'ibikorwa akora ibikorwa asigaye akora byo gusukura amabarabara abantu baribaza none uyu mugabo no musazi ashobora gukora ibarabara akagimbagura ari wenyene nta bamuha none warigenderamwo wenyene nta n'imoto afise nta n'ikindi afise ariko Imana izobikora Imana hazogeraho ibikora bigende neza. Yes Carlton. Yeah man. Ndabona ndi kumwe na Bobete. Bobo and Bobette. Gute? Ubalutire sawa. Ni sawa. Urakomeye. Yes bakunzi ba BKTV. Okay, Carlton, twebwe urugendo twafashe dushika hano turi mu kururangiza twabonye ahantu hari kurakorera ibikorwa twashoboye gushika no muhiri wawe kuba tubyibijanye n'ubuzima nyene ngaho baye uravuga yuko nyene atari kirenga bitameze neza ariko Imana kariyo nkuru uratubwira no bijanye n'umuziki wawe hari abariko baradukurikirana rero bakeneye novuga kumva kandi ubashirire kumujya kuko twebwe turi kumwe na office Kital tukuma dushaka yuko utuvugiriza dushaka ongere dushire muri muhemu kandi ego ngamvuza akarimbo ko bakarandanze mu buzima bwa misi yose kubera kugira ngo wari wo wese ashoye gutahura mbega uyu muntu ninde yabayeho gute byagenze gute ego namba ari wo iyo ndirimbo ikora kwirakunze gukora kwa abantu benshi nabari hanze nabakorako ariko kiri ngaho nyine utaravuza ndabona abana bawe hari wo wise Bobo nundi wise Bobette ni nabantu heze kandi nkuko nayivuze kare aya mazina yavuye kuri Bomale bavuga ngo ni umwami wa reggae niko biri ariko uri abantu barashobora kuyibaza none aba bana mu minsi zoza tubirige ko bashobora kuba barasta mu bandi umuntu avuka ari rasta Babylone n'existe pas Babylone ntibaho Babylone ni gihushane c'ibintu bibiri mu by'Imana yakoze Imana kwisi yagize ibintu bibiri nta gatatu kibaho na nshakane kibaho nuvuga ko Babylone mu kirundi cyo gitomoye nuvuga ko ari umubisha umubisha rero buri ni mu bintu byinshi rasta nawe nuvuga ko ari umuntu w'intungane byumvikana yuko abantu bose bari bakwiye kuba abarasta kugira ngo babe intungane nawe wenda kwifuriza kuba rasta ebana nkamwe ubaye Babylone bujya uzoba watakaje ariko abantu benshi wibaza yuko ari gike abantu kibatuma kuvuga yuko abarasta ari abantu bingesombi abantu banywa rumogi abantu wibaza ko babikura kuki muri rusange ibyo byatumye rasta dashobora gutera imbere kubera bagumye bamufata mu ntumbero itabaho bagumye bamufata mu ntumbero y'urumogi bakibagira ibyiyumviro ariko hajya ngo baragakwega bikomeye none udafatika bayafashe ikindi mutamba sinyakaba yari yakandi twebwe nibaze yuko umucamanza ari uhoraho wenyene ni washaka gucira urubanza umuntu ibisigaye je nibaze yuko ibyaha ni byinshi mugabo ntibaze bafate yuko icaha yoba ari ganja yonyene no oyawe ibyaha ni byinshi cyane boku yes bakunzi ba BKTV ariko ndakubaza kandi kabazo dufate nkuko ubunyene uri kuratembera myibarabara urahuye na Big Fizzo Mugani Desire cyangwa urahuye na Eddie tujye mufasha wiwe amajambo babwira naya no Jenny Santareze ndabaramutsa nkanabegera ngakubita n'indirimbo zabo ngabazisubiramo muri guitar ariko bo ntibigera banezerwa niyo bavuze ngo barancoreye usanga bambaye 5,000 Big Fizzo 2,000 Fizzo muhu baguhanka demi basati biboze nigihe nagira isanganye gitari cyane kikagongo nabisize ku rubuga nta murimbye n'umuyigeza avuga ati rasa vraiment umuntu yagize akagongwe ni kakabone ari hanze aravuga ati yo rasa none kuvuza gitari none bica bigenda gute aravuga ati je vraiment mu misi mikenzo ariko nawe nyene abantu babimbare ni benshi mugabo okay muri iyi minsi usanga abantu benshi bakunda gushira amajambo imbere ariko ni byiza gushira ibikorwa imbere nawe wenda gushimira cyane gose kubera waje gukora ikintu live washikiye aho ndiko ndakora igikorwa nta numwe yari bwahashike ni wewe wa mbere BKTV yes I BKTV ngo yubaho yashoboye kuvuga ngo ifata urugendo irengane imuramvya yinjiye muri bukeye ishobore kwinjira neza aho Carlton asigaye abavuze yuko ari ikintu kidasanzwe ata TV nimwe ata kinyamakuru na kimwe kirabikora ngo gishobore kumugendera nkuko turiko turabigenza suyu gusa turazi n'abaririmbyi benshi rizoshobora kugendera basanzwe baba mu ntara za ruguru tuzote turagina tuzungura kugira ngo mushobore kubona izi impano zinyegeze benshi bakunda kubona ku magazo yose batazi iyo bava aravuze ati je Big Fizzo ni atari sana ati iyo bahuye canke bagahura na satu pisha n'aba edit ati arashobora kumuha 2,000 canke 5,000 ariko ngira ngo niyo baba bafise mu mufuko kuko nabo nyene hari aho usanga bitagenda neza baba yakoresheje urumva
gahunda zabo usanga zivara ibintu byinshi bani inzoga zikaze z'amafaranga menshi amahera baba yakoresheje bone baze ko araho bishika ngasanga niyo bafise yes dore dukubitire ku muziki twe twiryohererwe n'aba bana turyoherwe mwe turyoherwe ala amashimwe rimwe yes come on reka kunyarutsa irana rimfise inka mfise n'abagaragu inka zimaze gushira bose baranyanga nagambaniwe n'inshuti amashi twanarosherete batwana jeremani namwe na diyodone turyama butarira tuvyuka butaraca dushorewe nk'ihene n'indembo ku rutugu nafunzwe nkiri muto none ngaragaje imvi basore twangana ayiye bose babyaye kane nafunzwe narasabye inzoga zigiye kane mperaho nja mu buroko sinzi ko nzovayo fiyanse meraniya yarajange muriye dukubitanya amazi ayiye habura uwoza undi fiyanse ndamubarira fiyanse meraniya genda ushakira handi jeho ndawuhezemo. Asante sana, arakoze cyane Carlton ntirameba mwamaze kubona yuko turiko turarangiza ikiganiro, ariko kumbura mu kanya turaza kushora kuyaga n'abandi, ariko wowe ndamushimire cyane kuba yashoboye kutwakira hano muhiri wiwe BKTV, arashobora kuyakira aratwara duhicicaro, turashobora kuyaga n'umuvyeyi wiwe yamwivyariwe. Ndazi mwese ntawe mwari bwabona haba, ntimwari bwabone n'umufasha wiwe turi kumwe ngaha. Uyu niwe Madame Carlton, umufasha wiwe Mama Aston, Mama Bob, Mama Bobete, atari sana. Yes, anje nuvumenga nashobora kubashimira mwese mwari ko munadukwikirana, turazi ko mwamaze kugira subscribe, muragira ama commentaire ati ibintu bimeze bomb, bibenze fresh. Anje nuvumenga nashobora kubashimira, twageze urugendo runini turaruha, ariko n'ubu turacaduga imisozi. Hasta la vista, turabubaka kandi turabakunda.